Hoy en documental de naturalezas, en naturaleza tenemos al gato oliendo su caca o pipí, escarbando. Es el tigre puma. Es el tigre blanco puma. Miren cómo se va a su ambiente natural. Eso sí es naturaleza. Ahora vamos a ver un patito mirando la selva. ¡Oh no! ¡Síganlo! ¡Está escapando! El patito le encanta esconderse por las bajos de las mesas. Es un humano pobre y sensible. Es la naturaleza, chicos. Y ahora vamos por los perros salvajes. Aquí tenemos a un perro salvaje. Muy salvaje. Sí, se nota mucho que es salvaje, por eso no le atrapó a usted. ¿Ah, sí? ¿Quieres que soy salvaje? ¿No quieres que soy salvaje? ¡Ya! ¡Me mataré! Ahora pelea contra un perro súper violento. ¡No, me va a atacar! ¡No, me va a matar! Denle like si quieren hacer... ¡No! ¡No! ¡No!